Salvete omnes, nomen mi est Carolus, etiam Valentinus sum, etiam sodalis collegi Latinitatis. Nos jam venimus ad secundam tabulam. En habemus ingentem tabulam, eamque eximia specie. Auctor uius tabulae, quod mors Viriati ducis Lusitanorum nuncupatur, est Josephus de Madrazo. Ile de Madrazo ac tabula, ad magnam gloriam perductus, adeut aberetur optimus pictor Ilius Aetatis quae neoclassica dicitur, saltem hic in Hispania. Ceterum ille vixit inter saeculum duodecimum exeuntem atque saeculum undecimum. Fuit ei fautor Carolus IV, et item atque rivera sub Ludovico illo David artem suam depingendi Lutetiae scilicet Parisiorum perpolivit. Bene? Et aliquid hic est dicendum de hoc auctore, nam Josephus de Madrazo hoc museum rexit, fuit rector uius musei, in quo nunc sumus, quod reminisci multum congruit hic. Hoc de auctore, cur anc tabulam suscepit depingendam, quis est finis suius tabulae? Haec est medulla totius rei, quam acu nunc tangere bellim. Tum temporis, saeculo undecimo ineunte, et in tota Europa, et in peninsula nostra Hispanica, erant maximae procellae, erant maximae rixae inter populos. Hispanii remis bellisque conabantur repellere, expellere hostes. Bene? Ergo, haec tabula revocat in mentem illam pristinam virtutem Hispanorum, virtutem nostram, contra oppugnatores patriae, contra oppugnatores Hispaniae. Nam Viriatus fuit signum virtutis et constantiae. Bene? Ergo, hoc exemplo Viriati, Hispani qui tunc pugnavant, videbantur quasi revocare vel ad mentem, vel ad animum reaffirmare et quasi revidescere. Bene? Nam ut diximus Viriatus fuit heroes. Heroes quem ille Theodoricus Mommsen, ceterum optimus eruditus rerum gestarum, conferebat cum ipsis heroibus Homericis propter virtutem qua in bello polebat. Praeteria Viriatus praecipue vixit saeculo secundo ante Christum natum, et ut Appianus dicebat, primum fuit pastor, mox dux latronum, et postremo tantos populos ad bellum conquitavit, ut putaretor assertor vindex liberator nempe Hispania contra Romanos, ergo est signum pulcherrimum nobis, nonne? Et nunc videamus quid de tabula, nonne? Nondum quidquam dixi de ea, ergo ad eam veniamus. Hic de Madrazo vult representare utita dicam scaenam imaginem fere tragicam, qua in potius agitur in theatro. Est in parte posteriorem bellum, est bellamen, et omnes personae disponuntur circum corpus Viriati, circum scaenam proindeac in theatro fit. Omnes uc et illuc ruunt, ali silentio maerent, ali ad corpus Viriati se projiciunt, ali irascuntur et ad caelum extolunt magnos clamores, ali autem jam gladis destrictis se accingunt ad ultionem, omnes prorsus tumultuantur. Bene? Etiam color a dextra, ad sinistram, minutatim, paulatim, gradatim, marcescunt, colores marcescunt, tabescunt. Etiam lux extinguitur dum vita ducis. Sunt multicolores hic, sed praesertim excellit lectus albus, lectus albo stragulo stratus, quia hic est mortus Viriatus. Hic est sinus tabulae. Etiam sunt multi ali colores, videmus colorem viridem, sive prasinum, etiam colorem croceum, colorem russum, est color quoque venetus, sunt multicolores. I colores praesertim cernuntur in vestimentis. Sed nonne hic aliquid est mirum, num vestimenta sunt romana, num arma romana sunt minime. Et cur hoc est mendum praeter spem sunt vestimenta graeca, et cur hoc fit
Num ille errabit, num mendum est in tabula, sic non creditur. Fortasse, hoc modo, ille de madrazo volebat morigerari magistrum, volebat sequi exemplum Ilius Ludovici David, nam uterque tenebatur summa admiratione antiquorum Graecorum, quos Romani semelax aepius imitabantur. Bene? Etiam nunc hic possumus revocare versum Celeberrimum orati, Graecia capta, ferum victorem cepit, quod etiam in ac tabula, quod etiam in arte pictorica aduc viget atque valet. Bene? Ergo, nunc quod ad dispositionem tabulae pertinet, nonne? Scaena divitur, vel tabula divitur in duas scenas. Quarum majoris momenti est hic, ubi viriatus circumdatur a suis militibus, altera vero monstratur post bellum, post bellavent. In illa scaena cernitur prospectus castrorum, et illic in castris milites agitantur, milites jam tuba signum dant, et cuntantur, sed cur cuntantur, quia volunt escire de fortuna ducis, volunt escire utrum viriatus sit vivus nec ne. Bene? Illi quoque more Graeco vestiuntur. Sed si perpentimus figuram viriati in scaena quae dicitur praecipua, cernitur hic vulnus, cernitur vulnus in collo. Bene? Ita? Illic aduc sanguis potius dixerim cruor remanet. Bene? Ergo, ut Appianus narrat, plerunque viriatus solebat quiescere in armis. Aec enim, aec, est unica pars collum scilicet, quae restabat inermis. Itaque viriatus mortus est vi, mortus est vulneratus. Sine dubio, fabula de morte eius jam vobis est notissima, ergo conabor paucissimis eam absolvere. Quidam consul Romanus Quintus Caepio, ni fallor anno 140 volebat Rursus viriatum ad bellum conquitare, ad bellum triste et contumeliosum, ut verbis velei paterculi utar. Bene? Ille Caepio erat vir avidus pecuniae, avidus gloriae, erat vir infesto animo. Bene? Sed quid fecit viriatus? Viriatus recusabat bellum, nolebat renovare bellum contra Romanos, nolebat Rursus ad manus venire, et quid decrevit tandem? Ille mititat Caepionem fidissimos amicos, tres fidissimos amicos, Minaurum, Ditalcum et Audacem. Caepio tamen eos verbis pecunia auro ingentibus donis evertit, atque eis persuadet ut afferant necem viriato. Illi fidissimi amici, dixerim potius per fidissimi amici, reversi in castra impetrant consilium nefandum. Sed cum interfectores postularent praemium a Caepione, nullam pecuniam acceperunt, nil acceperunt, immo misi sunt ad senatum Romanum, nam Roma proditoribus non praemiat. Et hoc modo solvitur fabula. Revera haec sententia Roma non praemiat proditoribus, non est sententia classica, non invenitur apud autores antiquos Romanos, immoni fallor est ficta a saeculo XI. Etiam est sententia falsa, quia Romani multa scelera fecerunt. Bene? Et multum placet tabula, sed non tantum propter magnitudinem, non tantum propter colores, non tantum propter solertiam autoris, sed etiam quia aliquid ad nos, quia aliquid monet, nos monet de periculis quae quotidie debemus experiri, sed non tantum apud inimicus, sed etiam cum necessaris, cum familiaribus, cum amicis, quibus maximam tribuimus fiduciam, nimis temere aliquando. Bene? Ergo caveamus audaciam hominum. Etiam hic patet exemplum viriati, exemplum virtutis viriati, quem nemo unquam potuit in bello vincere nisi dolo ac proditione. Et hoc
valde delectamur, hoc exemplo. Gratias.